күн сылымынан күндү күөх экраны көрөөччүлэр, ыраах, чугас дьоммут. Дойдубут президена Владимир Владимирович Путин алтынньы ый үһүс өрөбүлүн аҕа күнүнэн аҕа күнүн бэлиэтииргэ уураах таһаарда. Онон күндү Элгээйэбит нэһилиэгин аҕаларын, эрэллээх эркиннээх эр дьоммутун бу үтүөкэннээх бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уонна бүгүн сэргэх сэһэргэһии түһүлгэтигэр бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Сунтаар оройуонун Күүкэй Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Прокопий Степанович Акимов ыалдьыттыыр. Дьэ, Прокопий Степанович, эйигин бастатан туран бу кэлбит аҕа күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна дьэ биһиги элгээйилэр бары билэрбит курдук Прокопий Степанович үрүҥ илгэни үксэтэр, араҕас илгэни дэлэтэр, Элгээбит нэһилиэгин биир дьэ улахан нэһилиэк бу тэрилтэтин салайааччыта буолар. Бу тэрилтэ аҥаардас Элгээйини эрэ буолбакка, бүтүн Сунтаар улууһун хааччыйан олорор тэрилтэннэн буолар. Дьэ, Прокопий Степанович, баһаалыста дьэ төрдүҥ, ууһун туһунан көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэ түһүөххэ эрэ. Мин 1996 сыллаахха Кутан нэһилиэгин Күүкэй бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Онтон төрдүбүт уустуктар буоллахха, дьиҥэ киэҥ туох уһун кэпсээн буолар. Тоҕо диэтэххинэ, холобур биһиги ити кэлин бириэмэлэнэн баран генеалогическай били туоҕу төрдүбүтүн уустутун үөрэтээһиҥҥэ ити дьарыктанныбыт. Онно элбэх интэриэһинэйдэр бааллар. Тону уһуннук киэҥҥэ холобур мин ийэм төрдө Хаҥалас уруккута билигин Кутана нэһилиэгэр төрөөбүтэ 2 сүүс тыллаахха. Оннуттан эдэригэр тулаайах хаалан баран уонча сааһыттан туохха төгүрүк тулаайах хаалан баран ийэтин подругаларыгар фермаҕа үлэлээн 14 сааһыныттан дояркалаан пенсия таххыар дылы таххан баран хойукка дылы туохха ферма тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ этэ. Аҕам буоллаҕына 1914 сыллаахха уруккута Мэлэкэ бөһүөлэгэр билигин Түбэй Дьаархан нэһилиэгэр төрөөбүтэ уонна эдэр сааһыгар ийэтэ өлөн тулаайах хаалан кимиэхэ саҥаһыгар Күүкэйгэ Түлүрбэх тыа кэргэн тахсыбытыгар онно кэлэн иитиллэн туохха отон үйэтин тухары Күүкэйгэ үлэлээбитэ 34 сыллаахха 35 сыллаахха 30 сылларга бу отоккуутуга харыллаҕа үлэлээн күҥҥэ аҥааргаан оккон ол хаҕана уон сыллаах декадалар күрэхтэһиилэригэр кыайан кыайыылаахтан биирдэстэрэ буолан 35 сыллаах Стахановтар бастакы хүлүөттэрэ Дьокуускайга Тойбохой киһитинэн икки буоланнар сатыы бараннар 35 сыллаах туохха Стахановтар хүлүөттэригэр кыттан кыттан турар уонна тыл этэн кынан онно бириэмэ ылан кэлбиттэрэ онтон бараллара кэлэллэрэ хатыһы сылдьыбыттара оттон билигин Дьокуускайга билигин массыынанан биһи айанныыбыт уонна 45 сыллаахха бастакы ыҥырыкка сэриигэ барбыта 45 сыллаах отуйугар уонна ити Хадаҥҥа кинилэр ити хас киһи буолан барбыттара ааттара суоллара суруллан турар 45 сылтан сэрии саҕаланыаҕыттан 46 сылга сэрии бүппүтүн кэннэ биир сыл буолан баран дойдутугар кэлэн 41 сылтан пенсияҕа таххыар дылы һэттон алтааҕы сылларга холкуос, сопхуос ыарахан үлэтигэр үлэлээбитэ. Уонна онтон норуот ааттаабыт ааты Ыстаханы Ыстаппаан диэн билиҥҥи аҥылы отон норуот туой өйдөбүлүгэр Ыстаханы Ыстаппаан диэн ааттанан турар. Отону биһи туохтааммыт үйэтитэр ыаллаах-хоруктаах кыайыы туох юбилейдарыгар холобур кинигэ таһааран турабыт. Уонна быйыл биһиги туохха ыһыахха күүкэй ыһыаҕар кинини кэриэстээн туох бүүһүн туруоран турабыт уонна ыһылаай биһиги кэлин оройуонна масштабтаах буолла оскуола оҕолоругар туохха туох буол оройуон үрдүнээҕи күрэхтэһии ыытабыт оттон быйыл ити кыайтарбата ити пандемиянан сибээстээн. Ити курдук Прокопий Степанович аҕата Степан Васильевич Сунтаар улууһун Степан Максимович Максимович Сунтаар улууһун бастакы стакановиһа буолар, сэрии ветерана, тэппитин курдук наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттара. Ол кинигэни биһиги элгээйэлэр эмиэ бу сүрэхтээн турабыт. Үлэһит үтүө киһини дьон-сэргэ таптыыр сүрэҕэр диэн мээнэҕэ эппэттэр Прокопий Степанов. Онон дьэ билигин маннык көрүүн чаайы чуобааты кэпсэтиэхпит. Эн үлэҥ биографиятын бу хайдаха аҕалаабыккын? Оттон биһиги көлүөнэ холобур үлэбит биографията барыбытта киэнэ маарыннаһар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги көлүөнэҕэ туох дэбиис баар этэ. Туох оскуола, производство онно үрдүк үөрэх диэн. Онно булгуччу оскуоланы бүтэрэн баран онтон туох ба мин кутан орто оскуолатын бүтэрбитим. Уон баран холобур элбэх оскуолаларга үөрэммитим. Холобур Күүкэй оскуолата түөрт кылаастаах этэ. Түөрт кылааһы бүтэрэн баран аҕыс кылааһы түгэн дьаахан бүтэрбитим. Тохсус онус кылааһы кимиэхэ үөрэммитим. Кутан орто оскуолатын бүтэрбитим. Онон мин дьиэбэр дьиэм олорбутум. Түөрт төрдүс кылааска мин олордоҕум. Онтон айыҥ өттүгэр ити каникулгара кэлэн ыалдьыт эһэн курдук олорбутум диэххэ сөп уонна үксэ туган үлэлиир үс сыл бар. Онтон мин холобур хас сыллаахха хэттони сыллаах орто оскуоланы кутана кэлин бүтэрэн баран үс сыл туохха Күүкэй отделениетыгар туохха рабочайдаабытым. Араас үлэлэргэ айын от үлэтигэр, күһүн ферма үлэтигэр үс сыл үлэлээ икки сыл үлэлээн армия барбытым. 75 77 сылларга армия улуспалаабытым. Амурскай областка танковай чааска механик водителинэн. Онтон 77 сыллаахха биир сыл үлэлээн бараммын хеттон аҕыһын хеттон тоҕус сылга бар. Туохха хеттон тоҕус аҕыһын сылларга Дьокуускайдааҕы руководящая кадрдар үлэтэ техникумҥа техникуму бүтэрбитим. Онтон онно үөрэнэн сылдьан бастакы курсу бүтэрэн баран манна кэллэххэ тыһаайыстыба ону бүтэрдэххэ биригэдьиир буоллаҕын инньэ гынан биригэдьиир хаһан да холото суох эйигин үөрэххэ ыыппаттар инньэ диэммин мин бастакы курсу бүтэрэн бараммын кэтэхтэн университекка за инженер диэҥҥэ кэтэхтэн туттарсан икки сылбын техникумҥа уонна бастакы курсун университет киэнин бүтэрэн манна иккис кууруска үөрэнэ сылдьар киһи кимиэхэ оттон кимиэхэ үлэбин хаҕалаабытын Кутанаҕа Андреев герой биригээдэтигэр кыра кэмҥэ биригэдьиирдээбитим онтон Күндэйэҕэ биригэдьиирдээбитим биир сыл курдук онтон кимиэхэ Бордоҥ холкуоска икки сыл сылтан икки сыл ферма тугунан химопунэһэбиссэйинэн үлэлээбитим онтон тоҕуһун хасытай аҕуһун сылларга икки сыл Уһун Күөлгэ кимиэхэ Тойбохой холкуоска үлэлээммит итиннэ туохха республика бастаан турабыт үүтү өҥүгэр онно ити фонда эҥин ылбыппыт эҥин көммүппүт онтон икки сыл тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар икки сыллаах техниктаабытым онтон 15 сыллаахха Элгээйибил кытаанах кыстык буолла диэннэр балаһыанньаҕа миигин ити бүрүөтэ ол хаҕан буолла главный специалист Ленин дьонно холкуоска туохтааннар рекомендацияларын таһараннар туохха хас сыл алта сыл главный зоотехнигын үлэлээбитим онтон 94 сылтан туохтуур 92 сыл от икки сыл туохха Мунтаардааҕы эт-үүт комбината диэн баар оройуон баатын дьаһайар онно икки сыл солбуйааччы дириэктэрдээбитим онтон бэйэм туохха тэрилтэ тэринэн бу Элгээйи өттүнээҕи уон биир нэһилиэк холбоон туспа Элгээйи эт-үүт комбината диэн тэрилтэ тэринэммит тэйиги докумуонугар дылы үлэлии сылдьабыт. Дьэ истибит курдук Прокопий Степанович эдэр сааһыттан олоҕун тыа хаһаайыстыбатын кытта сибээстээбит эбит. Онтон дьэ Прокопий Степанович эн ханнык баҕарар киһи олоҕор көрсүбүт үтүөкэн дьоннордоох буолар. Ол дьоннорун дьэ кимнээхтэрий? Ата холобур мин үлэбин биригэдьииртэ хаалаатаҕым дии. Уонна билигин быйыл 42 сыл буолла. Халым туохха халаайаччыны үлэлээбитим 42 сыл. Ол устатын тухары холобур икки система уларыйда. Сэбиэскэй былаас уонна оттон билигин ити Арассыыйа туох саҥа устуруйа тутар, туохха капитализм диэххэ дылы эмиэ өйдөммөт төттөрү да бара сатыыр быһыылаах. Оннукунан ити икки система үлэлии сылдьабын үлэлээбитим уонна үлэлии сылдьабын. Ол тухары эҥин араас элбэх улахан салайааччылар кытта мин тэҥҥэ бииргэ үлэлээбиппинэн мин киэн туттабын. Тоҕо диэтэххинэ, холобур, дьэ, Норуокка эргэ үчүгэйдик биллэр да биллибэт тулхаһалайааччылар бааллар этэ. Особенно мин ити биригэдьиирдэри этэбин, мин уруккута этэбин биригэдьиирдэри көмө китэ тэҥнээх уровеннаах дьоннор этэ диэммин, олор үгүстэрэ үчүгэй үлэлэрэ сыаналамматах да буолуон сөп. Холобур, кимнээҕи тиэххэ сөбүй диэтэххинэ, Күүкэйгэ үйэтин тухары биригэдьиирдээбит ити биһиги уругута аймахпыт Александр Көстөкүүнэбис аҕата Акыма Көстөкүүн Түмэппиэйэбис олох кыратыттан тулаайах хаалан баран ити Күүкэйи туохха билигин атаҕар туруоран, билигин орто оскуолаланан улахан нэһилиэк гынан үлэлээбит улахан кылааттаах. Уонна оттон киһи алайааччы быһыытынан олох чаҕылхай этэ диэххэ сөп. Холобур, мин өйдүүрбүнэн холо киһини кытта уопсай тыла буларыгар мин өйдүүр биир да киһини аккаастаһыннарбат этэ. Сөбүлэммиккин гипнозтаах киһи курдук ити холобур итинник халайааччылар бааллар Кутана Винокуров диэн ким биригэдьиирдэр уонна оттон халайааччылар эбит буоллахха холкуостар дириэктэрдэрэ бааллар этэ Никандр Никифорович диэн мин манна холкуоска биригэдьиирдэрбэр холкуос дириэктэрэ этэ туох кимиэхэ Бордоҥу үлэлии сырыттахпына Ыстаппаана Петя Ньукулаевич диэн улахан халайааччы баар этэ Верховный Совет депутатыгар тура сылдьыбыта улахан араатар онон холобур кимиэхэ Тойбохой үлэлиир кэммитигэр Михаил Хаврилович туох Павлов Владимир Хаврилович быраата кимиэхэ оройком секретарьдыгынан эттэххэ ким холоохору ыксабын холобур үлэлээтим диэхпин Покойно Кентий Осиповиһы олох кэлин олохтон барыар дылы эн эн мин дэсиһэн бииргэ үлэлээбиппит Анатолий Афанасьевич Попов итинник курдук улахан дьону кытта үлэлээтэххинэ холоһалайааччы кинилэргэ тардыстар кинилэр опыттарылар уонна тылларын өстөөн иһиттэххинэ улахан бэйэтэ туспа улахан үөрэх курдук буолар. Онон оттон холобур биһиги үлэлиэбит, ситиһиибит холобур үөрэхтэн даҕаны эттэххэ уонна кинилэргэ даҕаны үлэлээбит уопуппутуттан киһи киһиттэн үөрэнэр, ону инньэ диибин. Оннук киһи киһиттэн элбэх ити аттыгар баар наставник дьонтон киһи кырдьык элбэх көрүнэрди. Элгээйини ылан көрдөххө Михаил Семенович Афанасьев, эһиги бары билэҕит, ким Дьөгүөр Хавлович Уйбанов, Холобур, итиннэ аатта олордоххо, улахан халайааччылары кытта мин холобур бииргэ үлэлээбитинэн дьоллоохпун диэхпин сөп. Онтон билигин ылан көрдөххө, дьэ холобур ол холобур билигин кэмҥэ эдэр ыччаттарга ыарахан буолуон сөп, оннук халайааччылар билигин аҕыйахтар диэхпин сөп. Дьэ билигин тыа хаһаайыстыбатынан бу дьарыгыран ити тыа хаһаайыстыбатын министерствота араас граннары игин олох тур бу үгэстэннэ. Бу граннарга билигин эдэр баҕайы оҕолор эмиэ киирэллэрин холобура атын улууһунан көрдөххө, Мунтаарбытта улууһугар, онтон бу хаҥаһаҕалааччы холобура эдэр оҕолорго эн тугу баҕарыаҥ этэ? Оттон билигин тыа хаһаайыстыбата граннарынан көмө оҥорор. Ону ити эдэр ыччаттар ити гран киирсэллэр диэн аһары үчүгэй. Онон кинилэр ити граны ылан баран атахтара туруохтарын наада. Тыа хаһаайыстыбата элбэхтик үлэлээн үүрэн-көтөн кинилэргэ ити көмө буолар. Билигин гран уонна хуумата да элбээн иһэр. Онон дьиҥэ уонна ити аҕыйах биир-икки мөлүйүөн дьиҥэ улахан хаһаайыстыбаны тэринэр буоллахха, ити кыра дии саныыбын. Уонна билигин граннар элбээтилэр, онон да киһи үлэлии кыахтаах, киһиэхэ баҕа наада, үөрэх наада, уопут наада. Вот, уонна дьулуур наада. Тыа хаһаайыстыбата хаһан да кыайтарбатах үлэ, ону итиһэргэ элбэхтик үлэлиэххэ наада. Күүстээх баҕа. Вот. Билигин дьэ Прокопий Степановичтан биһи бу түргэн баҕайы блиц ыйытыктары ыйытыахпыт сэ Прокопий Степанович. Сөбүлүүр Дьылын кэмэ ханныгый? Сайын. Сөбүлүүр бүлүүдэ. Миин. Аха, сөбүлүүр дьарыгын. Туох балык? Аха, уонна сөбүлүүр ырыа. Таһахалыы ырыалар үксүн мин сөбүлүүбүн. Онтон үчүгэйдик сөбүлүүрүм диэн хайыһар диэхпин сөп. Дьэ биир куплеты ыллыыбыт да. Ону баас Ыллаабаккын. Биһиги оннан той үлэннэн дьарыктаннахпыт. Ырыа тойук биһиэхэ бириэмэ уохтабыт. Ол эрэн ис дууһаҕа тиийэр буолаатыбат да. Ис дууһаҕа. Оны патриотический оҕус ырыа. Патриотический ырыалар Патриотический ырыалар. Дьэ биһиги бүгүҥҥү сэргэх сэһэргэһии түһүлгэбитигэр Прокопий Степанович кэлэн ыалдьыттаабытыгар улаханнык махтанабыт уонна Элгээйиҥ дьонуҥ-сэргэтин ааттарыттан эмиэ эйигин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Биһиги Элгээйибит нэһилиэгэ улахан нэһилиэк. Элгээйигэ буолар тэрээһиннэргэ спонсордаан, үтүө көмөтүн мэлдьи уунар Прокопий Степановыһы, ыал аҕатын, эһэтин, аҕалар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна доруобуйаны, үрүҥ илгэн үксээтин, үрүҥ илгэни үксэтэ тур, араҕас илгэбит араҕас илгэни дэлэтэ тур, дьон махталын аптаах күүһэ күҥҥэ тиийэ дайыттын. Спасибо. Махтал.